KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi ha kasngi sajan ka arpu pratre ujembang arajar arpu ar ka long yeng jong ba terel nong klau bat uba dao wan pol lamari ki la pli pat ba ekar khana shna kali bat ka jaka sat kali kabla ai kerteng mati ime ipa automobil kabadan ha kadong thembasok blok e kabaha hapo kasnong madan reteng shlong ha kini sngi la sakilang da ufada yohanes khong tho rem ubla ai ka kerku kerdo ha ringkat ka jing sakilang jong rang wa snong jong ka madan reteng uba h khar kongor ki nong ket kam jong snong madan reteng bat kiwe kubla sha khot snobha Atrai kerat ngong ida makmat jome nak mutakan kapor kaba kepang kapor kaba nginom yo syukum kani hakui pat kapor kade kaba mena ai kepang nak kebenta jong kini kinom bu ya kani ka dukan pengok syok penyelak on di kerat kaba ngong kapai seme ban pan me ka ku ka ro halo jongki ku yiki ba kinang ya cakmat hakikam joki kam tam nan kau makin koi kin kia kin syak kin klai madai dakata makin nak berpenya ya kene workshop joki pat dai maki ko kenrat ki balong try kene kedukan kene workshop kadon hang ni dai nama joki dalam don maki kene workshop kanom don itu kan ku me kerat ku ner de ti jo me kene klemat pat kan ku kado yaki makin koi kin kia kin syak kin klai kin karnie ko si kin ka bok karwiang makin nak kin kerat pan ya cakmat balang ba king trestom balang ba ta kum sab joki kan kalong ke jingkar ku om tang yaki riyak we pat abang trestom ku kan ran ke jingkar ku kawani namar ba ambe kerat mem jeno dai da ke jing trestom kan ba kibre boro kikiu pat nga kan ku kan do yaki ru balang ba kan nek jing trestom ke jing yasya ke jing yayau joki ikan long ke jingkar ku nak benta joki bat bayi bat hoin du kumju kinyo lam ke jingkar ku imai pa kiba yajan bat gini kibat tristom mana kasi to ai kan rai ta muslim jong kajing yasya kajing yai up berkata muslim no kajing jai haki nang bakata kajing ye ke yusbon berkajing trikam joki kanong aka bambe kerat medon ke benta ke bakrau kajing em joki don ka porang bai lase kisngau ba kata kam joki samba alai haju andai kerat kamlong haju kan kiu hi khandiat pa khandiat nada kam wanra kan kumam kikit mur andre bependor rekat kasalong dak kumui pat dia akan rat ngagok kedai macam me kena rekti halo joki kenang bamen kan ku kadok yaki badai nama joki bagi ke baro ikan rat ngak ku kadok yaki nga ai haki ngasere ki dak kene kum khoi ketang kenang bakane kum khoi ketang kan kit kan be no ki jing thot ki jing wet ke ka pen thot pen bon jing mut perkat yaki bakin gok kini kata ka ku kadok agar ku kadok bakin hem khoi ketang kan sak pen khoi kan pen thamai kam ba wi thmu batrai ki thmu bat pendat le bakapor jong me ikan pa di kene da okres try jongi ikan rat ki ladap ku yaki bat mentang ke ku kene workshop nama hang ro kan rat ti jong me ai bukan dor kan lam bati ha ki kam jaki kenang bagda kam jaki kenang yar kenang roy kenang pu kenang pi nak koi kasni sen koi pat nang bagata kabor jong ke jing ie ba me sathe alo jaki Tambah ya. bagata ke jing IT joki hamet man Kini ada ke workshop ni seng thmai ni kini hak kerten jongi mati meipa automobil te ke jingpoi jongi shikni kini after experience jonga kadi 19 years mo khat knais na matre but ki company muncha na matre but ki Bajaj on 2006 7 8 9 after Bajaj 2 wheelers then after that napoi haka Chevrolet DH Royal car Chevrolet dan hangte ngalai kumu service advisor for say 4-5 years. Then after that I became a body shop manager. Naka body shop manager almost kuntai unjo pasnam dan sapoi haka Nissan mal actually ka Nissan but DHL ka Chevrolet ka di uju try nadu kita pori ngapoi bang lo shaka Nissan haka Nissan ngalong bu
service manager service hat ngapet iki service ibu angte dan haka senam news senam arajar aku emo kali ka lockdown da kali lockdown ni hat kapor ni stuba kalau sejarah ini baterai ki companies mawa no ka future jadi kamduna kandat bon compare baterai kamu jom na ka tu kapor ini saya perkat ngabat i do tengi don para jadi arut bili ba mat kita di dari train ni almost kumtahi 9 to 10 years experience dan lagi laya shongi perkat ni yang ba ini le da ka workshop le after that discussion ya dan ya perkat bangin ya de ini niki kam na jom te nang tangi lasam manwat kijaka de kijaka bagi wat out kopor mangi nade ki bri ba mo ki ruspa pa ni don kijaka tengi hawan perkat niki kijaka tengi perkat kijaka ni wat kijaka ki midot ki highway ni yo alas ni yo kini kijaka di kebahian jom ilok jom para suni te kini kijaka yo dakali for 15 years what ka implement in saban sa laban extend hadir habot te limba jingyo ini ka jaka ini nang tu hingi sa long ka final decision jing mo bangin le no dak workshop le di the after na de data hi stangman le kini ye kini ke construction ye the facilities kini aya kan service ni kalau almost 90% na ka company service ki company service 100% ingin ai 90% dan win 90% kebut ingin nilai buat setting, denting, painting dan washing dan insurance claim dan renewal even kita nilai do except bangimla ban ai mengin di tangki no ki appointment ban call appointment dan ki PSF calling kita ni nilai mana the rest of that let's say 90% of the company service will be given the service to all the customers. Tapi kani kadega kata introduction ni ai kacaka jami kani kadai menarting tambasuk ni juang happy bali ni shani mushang happy bali dia mentang lo bun ni ka tambasuk. Tapi no da one highway national highway nanti na station solar dan ni nanti menarting taxi stand let's say kadai tang kumba 1 kilometer maximum one point ni ka workshop. Ni lah kan kena ke foundation jom kena kita banyak tu company mensua and then even ki qualities kena kita long ilak ban pendiang ki customer long we have that experience hadok belum kata kamu banyak tu suppose nam seneng ki companies tapi kena satisfaction ni customer gila nomor hadok mentah workshop jong iru ki paint wood ki den pullers and then kini ki kena ke machine bale compressor ki bearing ru berok ngilong ngilak bo kata kamu belum bagilak ban ai ke finishing ya ki ke customer kali ke washing bill gidan ke keram gidan and then ke two post left and then ke heat chamber paint booth and then ke den pula ke belek ke denting kini kita and then ke machine ban compressor ke bearing ke wheel bearing ni ibu dan ngidang ya ibu susah kemat dan dia belum dan ni atau praktek ini ada cara akuar nukum kado ini udah awan pol lamre ulah ong ini nipa ban pili yang kena karkhana cuki atau apa ini marulik pulih jadi license ban pendek yang atau apa engineering ting sio kemen yang kemipa nama ba ukunu gai minat tips ni penyai jika kamu cuma kada bau beli ayu besar pom ke badan nunggu nama nunggu kibru tu ba ngim la balai le do beli don lang pani dia dekat ke jing don jong beli dekat batu baru nang ay sekemat kene gede gejing sedang starting point diam gede gejing sedang banang ay habis nang ke bandang wan unang roy udang ko udang kamay ke jibat bom de ban plat pat gulay na marang silong pud gidon kamban kenau ya ke moral gemot ke jing tip bri tu belai bat ke baan ta ke help ke jing coaching kia bat ke balai gede ke finance ke bisa kini lai te liu de ban khmut chu ha ka jabing janor jong bo ble to sak kenang bakal kamai tu le saya nak letak lawai jom kikun di ni nak keri ke dong kasna kan roket par hak man kisli hak jik kamai jom ngan kalian kuai jom ngan asni uta ini kijing ide pergi peram lemari maru no kundu lemari tu putre lemari pokah hak lemari mo jom khar lemari kita kemut kidon kunum pat kini kicik kidon ke trelam nangai baru kat kijing tipru tible joki uso jikku uthe boleh helor juki
par sa IT ke ekum kinun kam nagalian kamet bada kam tam nagalian kamet si so yo play ba ula ai ka stop ko yang gini kun par lo penong penban ya kana ka plan ka ba ula ai ki nindang IT ya kana ka kam ka jam jongki ki basupun ki jong un penyai rengkat bagi kenang ba ka kam ka jam jongki kan long ka bayai be ki kan long ka babah ka miat ka jung ka khulai na jerong ngatang kini ni kenten ngapa ban kerku berdo ya kan daga mati email pa atau mobile ka bagi da play mentais na kalian jangan kong shop te na khulai ni kong ya ini bater ama bater de hakajing minat ni jing saya sistem ni hadu kan ni lala kan penyegi kini ka workshop lingba kan ni ngat mi nanti ba inang kio nang ya syapram lingba kan ni ilala pan akam ajam ni kelas nom nadu badan kan ni workshop kan no kecing itanap ipu ipim kan ni ka isngai